fazoko raha volagninao zay fagnanovagna zombie tsy ratsy du moment que anao misy objectif. Voilà. Anao misy projet, za mbola tsara nazy million amina viavy. Anao mitary hoe demande million 5 million karaha ataony manao sasany regny. Za mbola tsara. Mandreny zao kizandry rahalara na bavy jiaby azo am'rex podcast miaraka amin'ny bronaka coach Smith koa anao bro. Ouais, karakory bienvenue ato amin'ny Rex TV podcast. Bon, zany keka anao bro fa tsika tiako ikorokoragna raha mikasiky coaching io, boko tsika mikorokoragna koa zegny fomba fahitavandro anao agnatin'ny réseaux sociaux zegny misy olo mijuger anao zegny hoe zombilo mitady mamasosy fôtony anao hitandreo zegny anao zegny mikarakara igny, hitandreo koa anao zegny maharaka zegny resaka fanaovagna sport boko zegny hitanao hita physiquement zegny anao zegny en forme zay koa. De olo amizay mijuger anao matetiky hita koa hitandreo hoe mandafo sora, hitandreo hoe zombilo igny de zay raha ndikoragnitsika eto bako tsy miderange anao ndraiky. Ya tonga de lefasy tonga de tsokiritsika ny voamasiny mihitsy izy bro. Ok bro, ino zay makoragna azonao ambara tsendriky zegny par rapport am'le jugement'olo amin'ny fomba fahitavandreo anao tsendriky zay zegny. Anao hitandreo zombilo, anao hitandreo mitady mamasosy fôtony anao hitandreo mikotragna, anao hitandreo madio anao misanjy de Sendwave, Sendwave tsy fa plateforme fandifasagna vola baka mazava mandeha Madagascar aty. Vola rehefa anareo baka akagny direct afaka milatsaka agnatin'ny Orange Money, M-vola, RTL Money, sécurisé tsara tsisy raha atahoranareo. Fa maro pays amin'ny mazava agny afaka mandefa vola à Madagascar aty comme France, Allemagne, Belgique, Canada, Espagne, Irlande, Italie, Portugal, Royaume-Uni et États-Unis. Fa hitanareo zay manofonareo aujourd'hui zegny fa miaraka miasa ndraiky Sendwave anareo koa fandefa vola amin'ny la famille-nareo na manofonareo. Ampiasanareo code promo RXTV. Ampotoko ndraiky ampiasanareo code promo manofonareo RXTV fa anareo mandefa vola voalohany anareo fa mas bonus 10 €. Ya, le fahitako azy manokagna aloha tsy bon. De za zany reo perdu zany agnatin'le raha zany hoe fomba fijery mitongilana. Zay le raha zegny. Zay zany fandraisako azy de anjaran'le mahay za mafantatra ho an'le tsy mahay de fa agnaty réseau ao izy moatahoata. De dikan'izay zegny fazoko raha volagninao zay zegny diso zay le fomba fijerindreo olo aby mivolagna zegny mijuger anao zay par rapport amin'ny raha hitandreo ataonao agnatin'ny réseaux sociaux zay. Diso zay rô zegny. Ya, amin'ny ankapobeny aloha sarotry ny teny hoe diso na tsy diso satria olo jiaby boko tsy mahay antegna. Io misy le mahay anao par réseau, misy mahay anao ivelan'ny réseau. De tsy azo disovigny reo satria zay le zavatra hitany réalité hitany. Hoe monde misy antsika ty fa mizara roa, misy le vraie réalité, misy le resaka réseaux sociaux zany. De aminakahy manokagna ndraikindraiky mana fotoagna za hely zany le hoe la olo igny zombilo, la olo igny PD karaha ty azonao satria antegna mitaiza vatagna. Fa aminakahy manokagna zany le raha le fomba fijery mihitsy fa mizara roa. Aminakahy zany tsisy tokony agnadisovako roa fa raha azoko volagnina fô zany le monde somary efa perdu. Direct fampidiriko amizay zay le question voalohany zay fa amin'ny olo mikotragna zay. Olo araiky zegny mikotragna karaha mitaiza vatagna agnatin'ny salle de musculation zay. Ino zay mahatonga olo araiky na olo zegny amin'ny managna impression zay fa anao koa fa mikotragna. Dikan'zegny zegny anao PD na anao zegny zombilo na anao tandro mitady mamasosy. Ino zay mahatonga le olo zegny mijuger le olo ankamaroazan'olo mikotragna zay jugegna amin'ny fomba fijery karaha zay zegny. Ouais. Le izy aloha mizara misy fomba fijery maromaro zany le raha. Misy olo mizara anao koa fa mitaiza vatagna zany hoe zany agnatin'le domaine izy mety tsy zay raha agnatin'ny saigninazy. Fa raha vao le olo zany tsy agnatin'le domaine fa raha hafa zany passionné izy mety tonga de zay fandraisany azy hoe la olo ty io karaha toy ny viavy regny azonao misy viavy izy koa fa misy raha cibleny izy fa izy fa magnano mini zipo ndraiky tanao izy koa zay fa misy cible-nany na objectif-nany zegny make-up-nazy sy ny tariny zany eritreritry ny sasany zany fa hoe makorely izy regny azonao. De karaha zay koa domaine misy zay ty hoe eritreretin'olo hoe anao mitaiza vatagna igny de hoe zombilo na hoe anao mandeha cible PD zany hoe zany raccourci ny fiainagna zany tadiavinao. Nefa amin'ny ankapobeny le domaine misy antegna zany fa agnatin'ny lio. Zany hoe zany karaha aminakahy manokagna za fa sportif rango zay baka. Za rango za mbola hely za fa sportif. Za fa magnano sport de le fitezam-batagna zany aminakahy fa ifa naturel. De nahay be mantegna de jusqu'à ty nahay resaka réseaux sociaux nagnano influence. Igny am'zay tonga le fomba fijerin'olo diso. Eritreretina hoe anao zany andeha nafiky mamasosy eto, andeha nafiky resaka fiainagna moramora tafa. Nefa amin'ny ankapobeny le raha
mbola hafa mihitsy. Fa mihitsy le tegna tanjonao agnatin'le raha zay. Yeah. Fa anao ndraiky hoe tsara nanagna diniky hoe hagnano musculation zegny hoe cible mamasôsy na anao andeha hagnano musculation zegny cible hoe matoe vavavazaha anao tsara nagnara karaha zay, tsara zay tagnatin'ny lohanao zegny hatry zay. Ya. Ragnana boka mahitsy izy. Mais bon. Hatreto aloha mbola le objectif naka manokana zany mbola tsy afa-po amin'ny vatako jusque niany ty. Za fa presque fa agny amin'ny 15 ans za nagnano resaka musculation ty. Za mbola tsy afa-po. Zany hoe za mbola tsy mahita za tsara. Za mbola tsy mahita za beau na hoe tsara vatagna. Fa olo fo mahita hoe en forme la olo igny. Nefa za mbola mety olo forme plus que za. Azonao? Zany hoe zany valin'ny resaka anao teo mbola tsara nisy objectif hoe agnanaovako le raha andeha agnatratrarako tanjona raiky volagninao teo zany. Fagnanaovako azy ty zany ho anaka. Ho an'ny fahasalamako ndraiky ho an'ny amarainaka jiabijiaby zany. Ke dikan'izay zay raha nagnanaovanao zegny tsara ndraiky nisy mamasôsy zegny cible-nao hoe fa tiako tsy haiko lehilahy hoe izy mitsangana mahitsy. Io zay tsara nisy raha karaha zay na tsy haiko magnangy zay manambady vazazy na tsy haiko magnangy misy vola zegny hoe nandeha ni drague anao zay tsara nisy raha karaha zay boka anao ni refuse sa anao ni accepte. So boka zay boka volagna fanao zombilo baka fanao tsy mino amizay. Ty nandoka palapalatsika alfasa bro. Mais bon. Réalité beaucoup antegna sarotro boka andeha hoe avanty fa ba honnêtement io misy satria izy fiainagna misy antsika ty ifa tsisy mahadiso hoe izy koatra miviavy raiky lehilahy tiany dragueny koa azonao de tsisy mahadiso azy karaha zay donc hitahitandreo somary eo amigondro eo koa magnantogno mandeha magnano demande zay tsy magnino fa le raha tegna misy hoe viavy fieritreretinao zany tegna hoe zay zegny izy mahitanao karaha zegny hoe fa ty zegny le olo mitady zay eo izy. Ya. Nefa tonga ao amizay agnatina le ohatra hoe nagneky zany anao amin'ny relation déçu izy. Azonao? Satria tsy tôjy am'le raha nieritreretiny zany anao igny. De eo amizay tonga de fa séparé tsy tafa boka le firagna zany aviany za sy kiniany ty za mbola tsy manambady. Satria le presque monde perdu fô tsy haiko nahazo anao tiako volagny. Azoko. Rô zegny il faut le monde izy za. Rô zay mieritreritra zegny hoe fa anao io zegny hoe fôto boka anao mavoafeny critère-ny manafo raiky mitady mamasôsy boka ataoko zay za tsy avandy aminao koa ya. Anao zay mavoafeny raha zegny hoe critère-ny manafo raiky mitady mamasôsy. Nefa mamasôsy amizay zay milatsaka zay midrague anao mandeha amizay zay fiaragna zay eo rô diso hevitra amizay. Ino critère le mitady mamasôsy? Ya, anao fatitra, anao zay madio azonao. Io zay tsy za mamorogno zegny edy. Fa selon zegny fomba fijerin'olo zay zegny. Ya boka rô mamasôsy zegny rô tsy miaraka manafo zegny hitanao zay manafo hoe malotoloto ambarandreo fa igny zegny le raha. Rô amizay zay au moment rô misadapte ndraiky anao afa le raha tadiavinao eo rô diso amizay zegny am'le raha zay rô kivy volagninao zay. Ke au moment rô kivy hoe mahitanao amizay zegny de anao zay fa tsy manohy fa direct ialanao fa le raha zay fôtony tsy igny zay le tanjonanao zay koa. Ya. Aminaka manokana matetiky raha vao tafiditra agnaty relation karahandregny matetiky izy tsy hainao boka le tegna tanjony le tiany viavy atongava. Azonao fa nafa tafidrika agnatiny ao fa le raiky ndesindesiny mandeha boaka sanandro igny tsara mba ikeny magnaboaka zany anao fa izy fo magnaboaka azonao. Bon karaha aminaka boko en voalohany za mbola tsy gêné azonao en tant qu'homme. Anao mbo magneky fa matetetiko loatra le raha tagnanaka fa alefako ambany table ao izy kofa amin'ny restaurant alfaso ty vola za manondro izy satria tsy mondinaka baka. Agny mihitsy anao mihitsy zay tsy magneky le raha io anao tsy magneky izy io. Tsy zakako tsy sentimentka tsy nitezagna za boko raha za. Zay tegna zany fa nitezagna tambola hely hoe mirikarika. Ya mandeha mangala zomoaty magnamboatra lakory manasaka pila mahandro. Non mihitsy zay mihitsy le farantezagnanao fa anao zay tsy hoe le argent facile tout ça zegny tsy tafaboaka. Anao tsy magnano zay. De karaha mantsapa fa gêné be za agnatin'le raha de le olo amizay azonao fieritreretinao zany hoe olo ty olo miavo azonao. Nefa en gros zany le raha tsy mondinao fa le apparence-nao zany miafficher le raha de lasa perdu zany reo. Rô very mihitsy agnatin'le raha izy boka raha volagninao le apparence-nao zay magnaboaka fa ty olo tadiavinay volagnindreo rô tsy haiko magnango na rô mamasôsy volagno fa ty le olo tadiavinay nefa mentalement zay anao tsy olo io. Tsy io tsika mentalement tegna tsy agny mihitsy fa le endriky pitaiza vatagna mikarakara vatagna misiky tsara olo jiaby afaka misiky tsara azonao. Jiaby afaka mitaiza vatagna magnamboamboatra aigny magnano madio satria igny no mba mampiavaka anao anao koa tsy afaka agnano raha ataony olo mpanambola be ry donc ataova madio vatagna anao satria la beauté c'est l'opportunité ozy vazaha azonao.
donc ça important zany, important be raha zay de zay mahatonga za hitanao somary miplay ndraiky fa io zay tsisy hoe miatire mamasaosy tsisy fa rofo zay very agnatin'le raha mamasaosy koa koa fa atire rô ataovy magnefa tsara fa koa le raiky mbola magnefanefa ambanimbany igny karaha tsy fa izy koa fa hagnano raha vango am'le mare izy koa hagnano fa le raha tsy mondy manafo izy koa fa hainao ndraiky motiver izy pourquoi pas tsisy maharatsy azy zay tsisy maharatsy izy ndraiky marigny raha volainao izy bon ke akoatran'izay zay bro anao tegna volana fa anao mbola tsy manambady zay ino ma raison tegna mbola tsy avianao isaka joty zegny hoe anao zay mbola tsy niengagé magnangy zay ino sa mbola le raisonnement aloha ny tsy hoe mbola tsy miengagé fa karaha za zao za misy copine azonao za fa nisy olo niaragna taloha de za zao misy olo iarako koa fa amin'ny ankapobeny le tegna hoe mbola tsy mahatonga za mbola tsy mampiakatra le situation naka zany mbola tsy mioblige za am'le raha mbola tsy mioblige za hoe andeha mpiakatra vady satria za mbola mandady za mbola mitsakaraka chemin iboako zany anao zay mbola mitady lalagna zay joty hoe mpatafanao tseny ke anao miditra agnatin'ny vadiagna zay fa agnatin'izay amizay zay bro hoe anao zay volagnao mbola mitady chemin joty zay anao joty zegny anao mitady lalagna anao mbo agnatin'ny mitady lalagna isaka karaha raha volagnao ke koa nisy zegny mamasaosy nagname opportunité amizay le opportunité miresaka ino zany financement donc resaka associé koa manafa za fa hoe io viavy tonga de fa hoe alonao poussé koa tsika hiaraka fa toboka magnagny boka tsy zay fa des fois zay na artiste na manafo zegny taoko mikotragna zay peut-être victime raha karaha zay anao zay tiandrô fitiavandrô anao zegny tsy hoe ke hoe anao zay nde mpiandrô gratuitement karaha io fotoagna anao mila laninao amindrô anao mila misatisfaire rô anao mila misaffiché miaraka amindrô tout ça zay misy manafo amizay tsy à l'aise amy raha karaha zegny ny fagnaragna tamin'ny voalohany ifagnampy azonao karaha za tsy koatra hoe misy opportunité ndraha karaha zany za donc mety fa tsy tafidriky satria izy fa volagniko te za misy copine naka donc somary amezako respect hely donc izy zay misisiny ery fa za tsy afaka miaccepter raha karaha zany fa tsy afaka zay lo manafo mirikarika fô ke agnatin'izay zegny anao zay tsara intante hoe malgré fomba fijerin'olo aminao anao ataondrô jombilo zay anao tsara nagnano jombilo zay feky olo raiky zany mety atsovigny hoe jombilo olo tsy miasa tsisy source d'argent nazy personnel zany tsisy activité izy tsisy activité izy fa defa hoe volombiavy marandraigny izy mifôdy defa izy foagna andro ikarakaregna azonao zany hoe zany karaha le izy zany mipetraka amin'ny place-ny viavy am'le culture misy antsika zany azonao fa nefany karaha nisy situation nisy za zao taloha mioblige za am'le raha zay hoe za zany tsy hoe olo kamo miasa na hoe tsisy source fa ana zany tsy mari oblige zany hoe tsisy choix anao azonao de amin'ny fotoagnan'izay mandritra ny fotoagna voafetra zany le viavy no somary mifinancer madinidiniky fa tsy be za mbola tsara nazy million amina viavy namotary hoe demande million 5 million karaha ataony manao sasany regny za mbola tsara fa indraiky anao sahiragna anao ampiagna fondry andry bazibazary madinidiniky satria na zany somary tsy ampy le moyen am-pialan-tagnako aminaka raha zay fifagnampihagna zany hoe viavy afaka magnampy lehilahy afaka magnampy viavy de le hoe jombilo mihitsy izy zanao ifaigna de mandritra ny taogno de izy miraja za mbola tsara tagny nambo tsy nidriky tagnatin'izay zay tsara tagny zay izy koa misy mivolagna hoe zaho fa avy nagnano jombilo nazy aboa tsara preuve le dépense jiaby laninao taminaka karaha io za magneky ianao magneky marigny hoe fa anao nagnano jombilo akoatran'izay olo fa miaboko edy izy fa anao ndraiky hoe resaka hoe karaha fa ataovy lainao zay raha mahazatra hoe za anao zay miaraka amin'ny bebigaly hoe direct hoe anao sahiragna anao mipiagna hoe resaka hoe raha karaha zay misy fotoagna olo jiaby samby migalera na za joty migalera indraiky misy fa le dépense tongotongo zegny rêve voyage iPhone tout ça zegny naka iPhone naka za fo nividy azy zina naka jiaby za mbola misy cousine naka magnano boutique zay koa tsy mbola misponsoriser za zinao dikan'izay zegny anao zay tsy jombilo ke anao zay fa navy niaraka ta magnangy mijaly za aloha amin'ny ankapobeny fa avy niaraka magnangy mijaly zany hoe le hoanigny niany tadiavigny niany tsy karaha zay moa le hoe mijaly hoe on essaie de survivre tous les jours fa avy niaraka za fa nefany am'izao ty zany le fomba fijery fa niova baka tanao tratran'le hoe izy koa fa saraka boka ex tagnatin'le mijalijaly igny anao na be na niova vision azinao io am'izay boka anao fa commencé miviser raha loin edy azinao tsy hoe anao andeha profiter fa anao mila mampatsara aveniran'ny zanakanao koa de zay am'izay aviako hoe misafidy viavy somary mba la situation azinao so aza la situation miresaka mba hoe fiainagna amin'ny andavanandro na hoe mba magnangy miasa
na mba hoe magnangy mba hainao intelligent izy fa tsy hoe mbola hiaraka anao fa gisitra fa tsisy raha ty mbola satria izy volaniko zany hoe anao fa magnova génération misy anao magnaraka io dikan'izay zay anao zay tadiavinao zay magnangy mila miasa zay samby miboy zay tena viavy samby hoe viavy zany mba miasa de le lehilahy koa miasa fagnampignampy volanay roa miaraka tafa zay fa tsy hoe za mitady izy magnangony fo ato de tafa misy ne viavy tonga de fa magnangonango kariagna fa izy fa miala naka zagny éviteko am raha karandregny ça tsy possible anao zay tonga de hoe samy mila miaraka amin'ny samy miaraka amin'ny débrouille zay miaraka amin'ny débrouille izy zay moatonga anao zay karaha zao za fa soanaka manokagna edy anao tsy agneky magnangy développement tsy possible ary za tsy miaraka amin'ny viavy tsy à la position quoi azonao sery anao zay koa fa tsy au moins zagny izy mba intelligent mba hoe atsika vadiko atsika hagnano projet karaha ty fa atsika taditady vola hely au moins izy mba le raiky karaha igny dikan'izay zegny selon anao zegny dikan'zegny hoe aleo fa zay miaraka magnangy misy tanjogno zay i boko viavy jiaby misy tanjogno azonao fa izy amin'ny akabeny fiainagna zagny ifagnampihagna azonao ifagnampihagna le fiainagna satria matonao hiaraka amin'ny viavy raiky de hiaraka tafa zagny anareo agnaty fiainagna hiaraka ivoatra fa tsy hoe zany rô mivoatra de anao tavela io izy koa karaha zay basy bro karaha koa zay fomba fijerinao zegny amin'ny resaka tokantragno zegny selon visionnao zay basy selon vision naka zagny le resaka tokantragno tsy de misy ino loatra fa izy le hoe fomba fijerinaka manambarako naka hafa mihitsy tsy haiko na misy olo agny karaha za fa fomba fijerinaka tsy possible zagny hoe viavy andivelomigny zagny tsy possible viavy andivelomigny fa atsika mifamelogno fa le hoe fomban-drazagna tsy maintsy tateragna hoe za mangala anao amin'ny mamanao agny zany ro mangala vady anao satria ny fomba fa tsika koa tonga agnaty tragno tsika mifamelo fa anao zay tsy mamelogno magnangy io za tsy possible hoe izy mipetraka eo fo zany ro mirikarika isan'andro miasa tsy haiko donc nisy problème na la santé nazy izy misy problème fahasalamagna fa izy koa samy mbola tsy tapatongotra tsy tapatanagna na izy moa izy mo miasa fo fa ndraiky situation raiky zay ndraiky aminaka somary dépassé koa sy zay hoe amin'ny fombafomba karazagna raiky zay hoe izy koa fa misara karaha jiaby ndesigny aminaka manokagna iny ndraiky tsisy mahadiso azy satria lehilahy zagny boko atao hirikarika hitady fo tsy mavozy départ à zéro ke olo fa mitovy volagninareo fa le droit fa mitovy ke droit fa mitovy fa izy culture fa culture fo bro azonao fa culture ny afaka modifiagna hely culture anty rahantsika ty bo culture tsika ty tegna mibese fiainagna antsika gasy azonao mibese fiainagna antsika gasy satria voteraka avy ao zaza fa ozogna zagny hoe ty bobinao ty mamelogno anao ty mampiaraha anao mampatafa anao vatagna anao io fa zay fo zegny raha tsy mety raha karaha zay aminaka satria tokony mba biazigna amin'ny raha hafa zagny izy azonao biazigny hoe mahay mirikarika mahay mitady inty le situation nazy igny après fa tsy hoe tavandra lehilahy fo karaha tsy mety zagny raha karaha zay raha tenao volagny zay le magnangy amintsika eto mihitsy zay fa hoe fanasiavagna hoe karaha hoe fandementsiagny mihitsy le raha zay fa raha mbola hely zegny hoe fa anao ty zegny hoe andeha atao velomigny zay anao ty eo anao miambigny lehilahy mangala miambigny lehilahy angalanao vady fa iambesa eo fo le jeriny magnangy amizay zay fa roboka ny raha igny amizay zegny miambigny lehilahy antoko fo mbola maro mihitsy situation zagny amintsika miaigny zao ty magnera Madagasikara ty hoe viavy velomin-dehilahy viavy alaigna le mangala vady ane tsy problème culture igny natava zany magnano zagny izy ndreo mangataka vady izy ndreo mandoaliky azonao fa ny antsika midépassé loatra bro hoe viavy velomigny fa tsy mamelogno viavy ndreo mitantagna vola azonao tsy mety raha karaha zagny satria mibese fiainagna antsika satria ijavo nombre na viavy ne maro plus que lehilahy de imagine zagny ohatra hoe viavy zagny manamana opportunité kokoa tokony hitazogno raha amin'ny firenena antsika ty noho ny lehilahy satria lehilahy vitsy anisa izy koa zay karaha zay bro hoe ke karakory fa hitavanao manafo zegny hoe agnatin'ny monde izy amizay za tsy mivolagna hoe ialatsika hoe na le jombilo zay fagnanaovagna jombilo hoe iantogna agnatin'ny tongotogno karakory zay fa hitavanao manafo magnano raha karaha regny koa amin'ny akabeny aloha aminaka somary asiako fomba fijery roa zagny izy zagny hoe zarako roa le raiky voalohany de hoe le manafo magnano resaka hoe mitavandra viavy zagny amin'ny lafiny raha jiaby jerinazy izy koa ohatra hoe raiky voalohany ohatra hoe agnanovanao le raha zagny noho ny anao te hagnano plaisir anao te hagnatanteraka rêve madinidiniky le vivi quotidien anao plaisir anao zagny anaovanao izy anao perdre du temps
zany hoe zany tsisy aminakahy tsisy objectif, zany hoe na baisser la valeur anao zany devant na viavy raiky, fa anao zany en tant qu'un homme anao tokony payer, anao tokony mirikarika, au moins zany anao tsisy moyen d'argent, au moins zany anao mba hoe projet anagnanao quoi, azonao. De raha ohatra ka manafo raiky viavy ndro soutenir izy tamin'ny fiaignany, de niantoko izy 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 tafaboaka, tsisy raha maharatsy azy zegny aminakahy, na hoe fiarahamonigny zany mijuge jombilo izy igny, fa anao koa niboaka avy tao, anao hitan'olo anao nagnano raha, anao tsy jombilo. Maro be preuve hitantsika amin'ny tanàgna eto manafo. Niboaka avy tagnaty situation karaha zay. Business Le viavinazy zany soutenir izy satria le viavy ne amintsika zao eto monde misy antsika viavy vola. Azonao, viavy zany vao mandeha l'étranger izy fa na tsisy asa, tsisy compétence fa izy vola. Marigny raha vola. Direct mahazo vola azonao. Donc viavy zany moramora tafa amin'ny fiainana noho ny lehilahy. Azonao. Donc zany izy koa misy viavy raiky nagnampy lehilahy tsisy maharatsy azy. Izy koa le lehilahy misy tanjo. Izy koa lehilahy ndraiky tsisy damosiny izy tsy mibozy, tsisy activité ndraha ataony, tsisy raha mba hitretiny hoe tsika hagnano raha karaha ty, araka hagnano izy tsika miaraka mivoatra. De io deko tagna hoe jombilo valeur magnarana zany sady jombilo verlera tsy haiko. Jombilo valeur ndraiky jombilo verlera zay tsy. Dikan'izay zegny hoe fazoko raha volagninao zay fagnanovana jombilo tsy ratsy du moment que anao misy objectif. Voilà. Anao misy projet, anao misy projet. Fa le terme jombilo ty boko fa maloto amintsika mady. Raha zay fa déjà raha fa maloto anao fa magnano jombilo. Déjà zay tsy haiko le ino le mampaloto izy. Déjà jombilo fa maloto fo avô maro tsy mi-assumer le raha. Dikan'izay jombilo amin'ny teny français gigolo. Gigolo a? Ya. Amin'ny vazaha fa gigolo zany tegna gigolo mary. Fa tsika gasy koa tsy honnête. Jombilo zegny nefa mbola misy situation maromaro agnatiny ao hoe zany kan'olo sahirana ne izy nefa misy tanjona. Azonao. Zany hoe nagnano madio zegny karakara vatagna, tôdy persa reto de tafiditra agnaty situation azonao. Ya. De teo amizay sy tafivoatra. Fa misy sasany ndraiky izy fa zanakan'olo fa misy mihitsy fa izy kamo. Igny koa misy azy fagna za fa nahita raha karaha. Ya, misy zanakan'olo izy misy vola nefa izy tsy izy miaraka magnagy misy vola magnefa izy. Igny tegna gigolo i. Izy rek tegna tsy izy marigny fa zaloko. Ya. Bon, igny amizay bro mbela tsika koragna resaka jombilo amizay fa za misy raha notaniako anao amizay bro. Hoe agnaty fiarahamonigny agnatsika ty bro ino ma raha tegna nilavagna fagnanovagna musculation bro, ino ma tegna ny avantage azo aminany ino ma raha tegna ny importance azo amle musculation ma ino? Ya. Merci anao donc nametraka fagnontaniagna satria tegna tafiditra tsara agnatin'ny domaine-naka de le lafy tsarany aloha maro. Voalohany amin'ny ara-pahasalamagna satria anao mitaiza vatagna. Ya. Raiky zay. De agnisan'ny lafy tsara anazy foa koa zany le fitsanganana zany hoe le ino moa ty le posture anao zany. Posture anao miavaka satria anao olo mitaiza vatagna zay de muscle somary botsibontsiny et tout. Miavaka anao mitsanga devan'olo raiky tsy magnano le raha. Azonao. De agnisan'ny tombony raiky koa zany ty resaka ino ma ty opportunité izy zany taminao ty hoe la beauté c'est l'opportunité. Hafa fo anao hoe olo mitsanga mahitsy tsaratsara vatagna zany na viavy na lehilahy. Par exemple zany karaha tony andafy agny regny. Azonao. Misy andafy agny hitanao le raiky magnano stop amin'ny lalagna le ohatranao taraiky be amin'ny lalagna route nationale agny de magnano stop tomobily. Matetiky le mafaipaiky koa tsara indesin'olo aminazy io. Rô tsy mijano. Io boko la beauté c'est l'opportunité. Fa le raiky anao mba fa mitsangatsanga mahitsy fort maigny, olo madio ty izy ireo olo mety mélanger agnatina société ana resaka salle de sport na hoe resaka direct zay fa de olo zany de misy confiance tampoka aminao hoe allo mekara. Azonao. Raha karaha zay zany efa tombony be koa zany zay hoe resaka beauté de mety agnampy anao mety ho source ianganao fiainana koa le raha. Ino amizay koa zegny hoe mety hoe lafy ratsy zo zegny avô ino ze raha tsy itovizan'olo hoe olo araiky magnano musculation avô olo araiky tsy magnano musculation. Ya, izy koa hoe karaha tony karaha za boko za tsary tsy nagnano. Za fa agnatin'ny monde io mihitsy fa za ndraiky mety olo tsy tia sport. Azonao. De hitako tsy mitovy le raha satria matetiky le olo tegna tsy tia magnano tsy tia mitaiza vatagna. Izy zany malakilaky miafise be misôra anazy tognonazy. Azonao. Anazy io fa raha ko mideviner tognonaka anao mety tsy mahay. Azonao. Tsy boko tsidrika amizay fa tsidrika amizay fa izy zany tegna hoe raha vonao magnano sport anao ela antitra anao magnary 5 ans 3 ans alohan'ny azonao. Azonao. Totsika anazy zany ohatra 25 ans anao zahagna karaha mbola 20 ans fo. Zay zany mampiavaka izy raiky le fahasalamagna mazava hoazy satria vatagna io ilainy zany le magnano sport.
fa le olo tsy magnano sport boko mazava ho azy fa mazava ho azy raha volagninao. mazava ho azy donc tonga de fa satria misy olo tsy magnano igny de lasa karaha matetiky ny olo fa mivolagna karaha magnanaova sport hoe na docteur miteny zay fa off raha tiandreo volagniny amizigny hoe magnanaova sport hoe de ino zay mba conseillenao zegny agnatin'izay basy hoe amin'ny manafo zay fa agnatin'ny monde io zegny hoe traiten'olo karaha tondro mitraiten'olo fôtony raha zay boka aminaka mampakivy comme si zay rô magnirika anao hoe fa mivoleza azonao anareo mikotragna miboaka forme anareo mitady mamasosy igny miboaka forme anareo tegna jombilo igny kamo tsisy tiasa fa magnonjongony bolongany vy io fo de misy olo amizay zay kivy amy raha karaha igny azonao psychologiquement tsy haiko na mentalement kivy zay anao boka amizay zegny fôto zay anao zegny karaha fahasabo karaha regny conseil-naka zagny le manafo monde raiky aminaka agnatin'ny raha ty ato satria maromaro zay agnatin'izy ty ato misy sasany fa ny abandon mihitsy satria diso mitandregny loatra vavan'ny fiarahamoniny azonao am'le raha volagnina azy hoe zagny hoe tratran'ny jugement trop loatra agnatina commentaire ndraiky hoe fomba fijerin'le fiarahamoniny dedeko izy nambelany le raha lohany miditra monde hafa mihitsy fa le raha vangony discrètement karaha aminaka manokana naka baribariko za zagny tsy mivaky loha hoe olo mijuge za sy ny tariny fa matoa zany apetraka andragnahary amin'ny lalagna raiky ty ato mety ato donc le atafiboako amin'ny fiainana de conseil-naka ho an'ny manafo le hoe agnatin'ny domaine misy za aza jiregna zagny hoe olo mijuge anao fa tonga de fa objectifinao fa tratraro tu izy raha ataonao zay melanzegna raha ratsy aza atao magnanognano pedipede ndraiky mandeha hoe mivizivize hoe andeha utiliser anao zagny corps-nao tsy mety fa utiliser mizaka tsara zagny le fiainagnanao agnatin'ny domaine misy anao igny avao koa zegny ino makoragnanao azy mety azonao tsipitsipy amizay le olo zegny tia mijuge raha karaha regny zay surtout agnatin'ny réseaux sociaux hoe miaraka mahita zegny hoe regny tsisy tiasa rô zay mijuge narô amin'le fomba fijery disondrô zegny koa naka donc tsy de misy afatra loatra za amin'olo aby regny fa raha regny mamparesaresaka commentaire donc vangoa chimechime anareo ampidiro agnatin'ny commentaire fa aza saigny fo zay fa izy koa tsisy anareo donc agnatin'ny page ao mety tsy manonga nombre deviner ndraiky abonné fa vangoa ao fô fa tsy problème karaha zay regny nareo koragnany bronaka koatra sy mifa ato izy ny invité ko teo ty tsy niafahafa boko navaliny koragna jiaby mikasiky izy zegny par rapport tam jugement nareo agnatin'ny commentaire chaque fois izy publie vidéo igny koa izy miaraka publie vidéo nareo jiaby mialamboetra hitako ny raha io mandalo fa bon anjara nareo magnamea suggestion nareo agnatin'ny commentaire zay par rapport amin'ny raha nikoragninay teto de zay donc naka bro eka kokoa maninao zegny fa